สวัสดีค่ะ Travel with Jeab ช่วงสาราธรรมในคลิปนี้เจี๊ยบจะมานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นของการมีพระสงฆ์ชาวต่างชาติเป็นผู้เผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศผ่านการถ่ายทอดเรื่องราวจากหลวงพ่อเปียกและหลวงพ่อสุเมโธซึ่งท่านมีอายุ 89 ปี มีอายุพรรษา 57 พรรษา และท่านคือพระภิกษุชาวต่างชาติรูปแรกที่หลวงพ่อชาส่งให้มาทำหน้าที่เผยแผ่ศาสนาพุทธในประเทศอังกฤษเป็นที่แรกจนถึงณปัจจุบันนี้ได้แผ่ขยายออกไปสู่อีกหลายๆประเทศนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองทั้งโลกุตรสถานและสร้างศักยบุตรชาวต่างชาติผู้มีจริยวัตรอันงดงามขึ้นอีกมากมายซึ่งในครั้งนี้หลวงพ่อเปียกได้เมตตาแสดงธรรมเทศนาพร้อมเล่าเหตุการณ์ที่ท่านได้ประสบพบเองโดยตรงให้กับพวกเราได้ฟังซึ่งเจี๊ยบได้นำคลิปวิดีโอที่บันทึกไว้เองมาตัดต่อเข้ากับคลิปที่ได้จากคุณลุงเล็กอุปถากของหลวงพ่อเปียกที่ได้บันทึกการสนทนากันระหว่างหลวงพ่อเปียกหลวงพ่อสุเมโธและหลวงพ่ออัมมโรเมื่อครั้งที่หลวงพ่อเปียกและคณะได้เดินทางมาเยี่ยมคณะสงฆ์ที่วัดป่าชิบเวกประเทศนอร์เวย์และวัดอมราวดีประเทศอังกฤษเมื่อเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2566 ในการเดินทางครั้งนี้มีพระอาจารย์โมเช่เป็นพระผู้ติดตามหลวงพ่อเปียกมาช่วยทำหน้าที่แปลบทสนทนาและธรรมเทศนาเป็นภาคภาษาอังกฤษด้วยค่ะแล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้หลวงพ่อชาส่งหลวงพ่อสุเมโธพระภิกษุชาวอเมริกันมาในประเทศอังกฤษแล้วหลวงตามหาบัวท่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับจุดเริ่มต้นในครั้งนี้ได้อย่างไรในคลิปนี้จะมีคำตอบให้กับทุกคนค่ะหลวงพ่อมาที่เป็นเหตุที่มาก่อนในหลวงพ่อชาท่านส่งหลวงพ่อสุเมโธมาที่ประเทศอังกฤษนี่เป็นจุดเริ่มต้นเพราะตอนนั้นก็เลยว่าจะไปเผยแพร่ต่างประเทศนะที่เมืองไทยที่ว่าเคร่งก็มีอยู่สองทางฝ่ายธรรมยุทธ์ก็จะมีหลวงตามหาบัวทางฝั่งมหานิกายก็มีหลวงพ่อชาตอนนั้นหลวงตาก็มาวัดมาอังกฤษนี่แหละมาลอนดอนเสร็จแล้วก็กลับไปแล้วตอนนั้นที่เหตุที่จะส่งมาก็เลยมาหาหลวงพ่อชาที่วัดบางประพงตอนนั้นอาตมาก็อยู่ด้วยพระอาวุโสเขาก็รู้จักบางคนเขาก็รู้จักหลวงตามาพระธรรมกราบกันพอดีวันนั้นหลวงพ่อชานั้นก็ได้ไปรับกิจนิมนต์ไปอยู่ในเมืองไม่ได้อยู่พอดีกลับมาวัดพระก็เลยบอกว่าหลวงตาในหลังจากนั้นอีกไม่นานหลวงพ่อชาก็ไปหาหลวงตาคุยกันเรื่องสารทุกข์สุขดิบอะไรบางอย่างหลายเรื่องก็เลยคุยกันว่าทางต่างประเทศนี่เขาอยากได้พระไทยไปท่านจะเอาอย่างไรก็เลยคุยกันในเรื่องรายละเอียดต่างๆเขาเลยหลวงตาก็เลยบอกว่าบางอย่างมันไม่สะดวกเรื่องเข้าวัดท่านเลยไม่ส่งบอกว่าหลวงพ่อชาได้ว่าถ้าท่านไม่ส่งไม่ต้องส่งไปนะก็เนี่ยแหละก็เป็นเหตุให้ส่งอาจารย์สุเมโธหรือพ่อสุเมโธมาใหม่ๆนี่ก็ไม่เป็นหรอกก็ให้โยมนั่นแหละไปทางนู้นบ้างทางนี้บ้างให้พระไปบิณฑบาตแล้วให้โยมที่รู้จักกันที่เป็นชาวพุทธไปใส่บาตรตามสถานที่ต่างๆแล้วตอนนั้นก็เรียกว่าพระไปบิณฑบาตไม่ได้ก็ถือว่าเป็นขอทานดังนั้นก็ไปนู่นต้องไปขึ้นศาลขึ้นไหนกว่าจะชนะตอนหลังกว่าจะชนะมาบิณฑบาตได้แต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็เลยว่ามันจะสุเมโธก็เลยมาทำข้อวัดปฏิบัติต่างๆซึ่งเป็นที่รู้จักตอนนั้นที่หลวงพ่อมานี่ก็BBC แล้วก็มาถ่ายหลวงพ่อชาแล้วก็ออกมีคนดูทั้ง5 ล้านคนทุกนั้นอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการมาส่งพระมาต่างประเทศคืออาจารย์สุเมโธหลวงพ่อสุเมโธที่มาประเทศอังกฤษเป็นครั้งแรกต่อไปก็ขยายไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็เลยเห็นที่ความจำเป็นความสำคัญเพราะว่าอย่างจะส่งพระไทยมาก็คงไม่สะดวกเรื่องภาษาไม่สะดวกเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีเพราะฉะนั้นตอนหลังหลวงพ่อชาตอนได้ส่งอาจารย์สุเมโธและหลวงพ่อสุเมโธมาเพราะว่าเป็น
ตอนนั้นเป็นพระอาวุโสที่สุดอ่ะที่ว่าเป็นพระฝรั่งที่อาวุโสมากพรรษามากพรรษาอายุการมาอยู่ตอนแต่ก็ไม่ได้บวชกับหลวงพ่อนะตอนนั้นที่จะมาบวชหลวงพ่อก็มีเพื่อนอยู่ที่นครพนมเป็นอุปชฌาย์ก็ให้อาจารย์สุเมโธหลวงพ่อสุเมโธไปบวชที่นครพนมเป็นอุปชฌาย์แล้วหลังจากนั้นก็เลยว่าอาจารย์สุเมโธหลวงพ่อสุเมโธมาก็เลยมีความเจริญมาเรื่อยๆมีสาขาต่างๆเยอะแยะมากมายทั้งในยุโรปไปอเมริกาไปอะไรแล้วก็จุดเริ่มต้นก็จะมาจากที่ตรงนั้น The origin of how we came about in the West simply started with Longpo Cha and Posumedo. When Longpo Cha visited, or he was invited to come to England many years ago, he brought along Posumedo, and having brought him along, he asked Posumedo to stay put and then establish and help out with the teachings and spreading the Buddhism. But before all this thing happens, when the invitation came, Longpo Cha actually went to visit Wlwng Tam Mha and consulted Wlwng Tam Mha. In the old days, it was very commonly known that there are two forest monk groups that are very strict in upholding their Vinaya. One group being Wlwng Tam Mha's group, another group being Longpo Cha's group. When the invitation came to Longpo Cha, he also realized that the invitation also went to Wlwng Tam Mha as well. So that was the reason why he went to see Wlwng Tam Mha, so he could also consult and ask for Wlwng Tam Mha's advice. When he spoken to Wlwng Tam Mha, Wlwng Tam said, yes, the invitation had been given, but he feels that for him to send the monks to the West, it can prove to be a bit of a challenge in the sense that there are some of the monastic protocols and rules and standards where he feels that he cannot offer compromises. So therefore, he feels that for his monks, it may not be the most suitable things for them to be doing to go to the West. So Longpo Cha, when he heard of that, he asked if he could send his monks to the Western because he feels that he can look after them and allow them to be able to practice as well as looking after the Vinaya. And Wlwng Tam Mha agreed and said yes. So Longpo Cha decided to travel and then brought along Posumedo. When they first arrived, there were a lot of things that they had to adjust and adapt. For example, the practice of Bindabat that we do very commonly, daily in Thailand, were very different here. The custom of going Bindabat in England, in the West, were done through different means. There were also a moment where some Westerners were finding it offensive seeing people going on Bindabat because they feel that you are acting as a beggar. And then we had to explain to them, clarify the situation, and came up with different ways of Bindabat, whereby it allows to practice according to our right livelihood, as well as follow the teachings of the Buddha, as well as not offending the locals. As the time goes on, a lot of the Westerners became interested, and even the BBC came and offered to do a documentary on the Forest Sangha. And with that documentary, the Forest Sangha under Longpo Cha became much more well known. And from the very beginning, the Sangha managed to spread over many places around England and other places around Europe. Many more monasteries were established. But through all this, a lot of the monks that were sent, they were all mostly Western monks. The reason being because of the language barriers. If they were Thai monks, it would have been a lot more difficult for them to communicate with the locals and understand the cultures and the traditions. And obviously at that very point, Longpo was growing more mature in his practice and his vasa.
and he was reliable enough and stable in his practice. Even though he didn't ordain directly under Chah, he ordained at another monastery up in the northeast of Thailand. And having come and spent a lot of time with Hluang Po and practice under Hluang Po Chah felt very confident that he could be here and support the local communities. ตอนระยะนั้นก่อนที่หลวงพ่อชาจะมาประเทศอังกฤษท่านก็ปรารภว่าท่านจะไปบิณฑบาตที่ประเทศอังกฤษตอนหลังท่านบิณฑบาตได้แล้วก็มีหลวงพ่อสุเมโธก็ไปบิณฑบาตเหมือนกันท่านก็บิณฑบาตตามปกติที่เราเคยทำข้อวัดปฏิบัติท่านก็ว่าแล้วบิณฑบาตไปดียังไงผมไปบิณฑบาตนี่สาขาหนึ่งวัดหนึ่งก็ได้มาจากการบิณฑบาตดังนั้นจึงว่าหลวงพ่อชาท่านก็ได้รักษาข้อวัดปฏิบัติของเราเอาไว้ในเทรวาทถึงสายของธุดงควัดเพื่อจะในครั้งพุทธกาลนี่ก็เป็นธุดงควัดนี่ก็เป็นข้อวัดชนิดหนึ่งซึ่งว่าเคร่งมากในครั้งพุทธกาลที่พระเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่ใครที่ถือธุดงควัดเนี่ยได้ไปกราบพระเจ้านะพระเจ้าท่านก็จะได้เทศน์อะไรใดขณะที่ไปถึงนั้นเลยนั่นเรียกว่าเรื่องของธุดงควัดนี่แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เคร่งนะคนทำได้ยากจนถึงทุกวันเนี่ยแล้วก็เรียกว่าบางศรัทธาบางคนญาติโยมประชาชนเขาไม่ค่อยจะรู้จักดังนั้นท่านก็เลยพยายามที่จะให้การธุดงควัดเนี่ยได้กลายเป็นที่รู้จักของผู้คนประชาชนได้เหมือนอย่างในครั้งพุทธกาล Hluang Po Chah said when he sent the monks over to the UK, one of the main practice that he wanted the monks to continue to live on is to practice a Abhinavata, regardless of where you are and whatever you are doing, trying to uphold these old traditions. The tradition of Abhinavata can give rise to lots of faith and devotion for those who come across. Hluang Po Chah said by being able to nurture these qualities, this practice, it gives rise to one's ability to practice, one's ability to look after the Buddha's teachings. And as for Hluang Po Sumedo, when he went on Binabat, even though he didn't get very much food, but he managed to acquire a lot of faith and devotions in the supporters that comes by, to the point that some approached him and then later on offered land to become hermitage and monasteries. During the Buddha's time, the practice of Chudonga practice is considered to be something very strict, and it's also something that is considered hard to be looked after, especially for the monks. That's why sometimes it is encouraged for the monks to try to practice with their Chudonga training. In some ways, this is a means of allowing the lay people to see and understand the way of the Forest Sangha. So this was the reason why Hluang Po Chah really emphasized that wherever you are as a monk, you have to try to maintain your Chudonga practice. เพราะว่าเรื่องของธุดงควัดเนี่ยมันสิ่งที่เราทำได้ยากอย่างเช่นว่าการเที่ยวบิณฑบาตการอยู่โคนไม้ในอย่างที่ว่าหลวงพ่อชาท่านก็ให้ทำเป็นประจำตอนที่ผมยังอยู่วัดหนองประพงคือในวันพระจะให้ถือเนตรสติกไม่ให้นอนตลอดทั้งคืนอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งในการที่ว่าจะให้พวกพระเนี่ยก็ได้มีกำลังในการกระทำมีกำลังในการปฏิบัติเพราะใครๆก็ไม่ก็อยากจะเดินจงกรมพยายามไม่อยากนั่งสมาธิแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือการปฏิบัติก็คือการทำเพียรให้มากๆการทำเพียรให้มากเลยตั้งแต่ความหมายของคือการภาวนาของหลวงพ่อชานั่นคือตั้งแต่ตื่นมาจนถึงจะหลับไปนั่นเป็นเวลาที่เราจะต้องทำเพียรแต่ในบางคนก็คิดว่า
การทำเพียรคือการนั่งสมาธิอย่างเดียวการทำเพียรก็มีอิริยาบถใหญ่ๆคือนั่งนอนยืนเดินเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆอย่างนั้นก็มาประยุกต์กับเพื่อเข้ากับสถาเรื่องว่าอะไรในแต่ละประเทศในบางทีมันก็มีขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆไม่เหมือนกันในแต่ละประเทศแต่ว่าทำยังไงเราถึงจะเอาทำสิ่งเหล่านี้แหละให้เข้ากับขนบประเพณีของประเทศต่างๆซึ่งเราได้ไปซึ่งไปส่งพระไปในช่วงแรกของวัดหนองประพงท่านจะเอาพระจากสาขาต่างๆซึ่งเป็นคนในพื้นที่นั้นจังหวัดอุบลอย่างคนอยู่วารินคนอยู่ยโสคนอยู่อะไรเอาพวกนั้นมาบวชเสร็จแล้วก็เอาส่งพระนั้นกลับไปตามสาขาในประเทศไทยนี่ท่านก็คิดเหมือนกันว่าในต่างประเทศก็ต้องเอาคนของอย่างประเทศอังกฤษเนี่ยก็เอาคนอังกฤษมาบวชกลับมาประเทศอังกฤษแล้วเนี่ยก็จะได้รู้จักว่าพอเป็นบ้านเขาเองเขารู้จักขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรต่างๆเราสามารถที่จะข้อวัดของเราเนี่ยสามารถที่จะเข้ากับขนบธรรมเนียมประเพณีนั้นได้ไหมก็ต้องเอาคนพื้นที่ถ้าคนนอกพื้นที่ก็ยากที่จะเข้าใจอันนี้ก็เป็นความฉลาดของครูบาอาจารย์ในการที่เขาจะส่งพระมาตามสถานที่ต่างๆเพื่อที่จะในการที่จะเผยแผ่ให้พุทธศาสนานั้นไปกระจายไปตามสถานที่ต่างๆในทั่วโลกได้แต่เรื่องของการปฏิบัติคือไม่ใช่เรื่องอะไรก็เป็นเรื่องของตัวของเราเองทั้งนั้นเองไม่ใช่ว่าปฏิบัติการทำให้ใครทำให้คนไหนเรื่องว่าผลประชาเราปฏิบัติเราทุกวันนี้เราปฏิบัติเราต้องการอะไรแต่ว่าหลวงพ่อชาท่านบอกเราปฏิบัติเนี่ยเราก็ต้องการที่จะเอาชนะตัวเราเองเท่านั้นเราไม่ต้องเอาชนะคนอื่นหรอกบางคนหลายคนที่มาหาหลวงพ่อชาเนี่ยว่าผมอะไรก็นั่นแหละแต่ผมอย่างเดียวเนี่ยแพ้ใจตัวเองนั่นหลวงพ่อชาท่านก็บอกการปฏิบัติคือต้องเอาชนะตัวเราเองไม่ต้องเอาชนะคนอื่นFor the Tudunga practice, it is something that is very difficult to do. Simple means of practicing is living under the tree, going on Bindabat, and practicing all night, for example. In the old days, at Wapapong, practicing all night is something that has been stressed as a very important part of the practice. With the Tudunga practice, even though it may seem to be very challenging in many means, but by practicing a lot, it can give rise to a lot of inspirations and a lot of energy for the heart and mind. Yes, it is something that is very hard to do. Yes, it is. It takes up a lot of diligence and a lot of sacrifice and a lot of willingness and energy for it to be able to be a success. But regardless of what you are doing, from the moment you wake up until you go to bed, it is important to try and to bring up that sense of mindfulness and be aware of your practice. Whether you're standing, walking, sitting or lying down, you can always practice. Yes, in every country, in every culture, things are a bit different, but we can always try to apply our core vata and our practice in all of them. By looking after yourself well, you can also be a very good example to other people. At Wat Papong, when Luang Por Chah was there, he always bring monks from many places. He would bring them to the monastery, allow them to be well trained, and then after that he sent them back to their places in their hometown and their cities. Because Luang Por knows that if the local people comes and practice, they bring along their cultures and their traditions and their way of life. Once they are well practiced, then they can go back and with their cultures and their understanding, they can apply and then share that with the local people easily. The same goes with Westerners. A lot of the Westerners have gone to Thailand and gone to Wat Papong for the practice. And by having practiced well, once they come back to the West, because they are the locals, when they come back, they can
speak with the same tone, same tongue, act in the same way, but they can also apply the strict practice that they have been taught. This is a simple means of spreading Buddhism, spreading by showing good examples. For the practice, when we are practicing, sometimes it is important to ask ourselves, why are we practicing? We are practicing because we want to improve the quality of our heart and our mind, because we want to be able to achieve and conquer our defilements and our difficulties. ดังนั้นในความหมายของความเป็นกลางของหลวงพ่อชาคือไม่สุขไม่ทุกข์ไม่ยินดีไม่ยินร้ายให้มันอยู่ตรงกลางนั่นคือความหมายเรียกว่าปฏิสนุบาตท่านก็ว่ามันเราโดนล็อกด้วยโซ่7 ข้อ 8 ข้อท่านก็เลยว่าเราตัดข้อใดข้อหนึ่งก็ได้เราไม่จำเป็นจะต้องตัดโซ่ที่1ให้มันขาดเราตัดโซ่ไหนให้มันขาดไปแล้วเนี่ยเราทุกคนนั้นจะเป็นอิสระ What Cha said is like, when we are practicing, we try not to indulge in things that are pleasant or get tucked into the things that are sufferings and giving us difficulties. When things are well, let it be well. When things are full of difficulties, let it be. It's as if you are being chained up. Let's say there are 7 locked on this chain. It doesn't really matter which lock you have to go through first. As long as you are unable to unlock at least one of the sections, then you are one section free already. อย่างนั้นก็เลยว่าในสมัยนั้นก็มีครูบาอาจารย์หลายองค์หลายท่านก็มีลูกศิษย์ลูกหาแต่วันมีลูกศิษย์ลูกหาก็ทำตามครูบาอาจารย์ก็เลยว่าไปทุดงตามสถานที่ต่างๆเรียกว่าไปทุดงตามสถานที่ต่างๆกลับมาแล้วเนี่ยผมจะปฏิบัติถูกไหมอันนี้จะทำยังไงปฏิบัติถูกหรือปฏิบัติไม่ถูกอันนี้ว่าหลวงพ่ออาจารย์จะบอกให้สิ่งว่าง่ายๆไว้อภรรกะปฏิปทาในการที่ว่าการที่ว่าเราให้มีจิตสำรวมไม่ยินดีร้ายตาเห็นรูปหูฟังเสียงลิ้นสัมผัสรส2รับประทานอาหารแต่พอควรจาก3ก็พยายามทำความเพียรไม่เห็นแก่นอนมากนะสิ่งทั้ง3อย่างเหล่านี้แหละซึ่งจะทำให้เรามีความเจริญในการประพฤติปฏิบัติเราก็ไม่ต้องไปถามใครว่าผมปฏิบัติถูกหรือปฏิบัติไม่ถูก Obviously, there are many teachers that we can look up to and follow. One of the ways of practicing is to follow the exact path and training by your teachers, especially when monks are alone and away from the teachers in monastery on their tudong. Sometimes a thought may occur to them, am I practicing rightly, am I practicing correctly? When you have doubts, when you have thoughts like this, it can cause some difficulties in your practice. But as long as you have this key, these 3 factors, like having the sense restraints, having the moderations in food, and having the mindfulness, these are ways that you can continue to practice wherever you are. นี่ตัวมีหลายปีแล้วอาตมาไปประเทศบราซิลจะมีญาติโยมคนหนึ่งมาถามว่าเราจะทำยังไงทำจิตให้มันเป็นให้ทำจิตเข้าถึงพระนิพพานเขาไปอย่างนี้อาตมาก็เลยมานึกถึงคำสอนของหลวงพ่อชายบอกท่านก็จะไม่ยินดียินร้ายมาตาเห็นรูปหูฟังเสียงลิ้นสัมผัสรสถ้าท่านทำได้อย่างนี้แล้วจิตท่านจะเป็นกลาง When Lumpur was in Brazil some years ago, he was asked by one layman,
how can we make our mind, how can our mind experience the taste of Nibbana? And Luang Por was thinking, well, how should I respond to this kind of question? And it dawned on him that Luang Por Chah once said, if you want to have a taste of Nibbana, you need to be able to go through the different senses without attachments. เราถามว่าใครในโลกนี้ที่จะทำอย่างนั้นได้ถ้าไม่ใช่พระอรหันต์ But obviously, for anyone to look after oneself in that way, you need to be at least a noble being. ดังนั้นพวกเราอยู่นี่ก็ที่เป็นที่มีจิตศรัทธาที่มาทำบุญนะเริ่มต้นจากการที่เรามาทำบุญและเรามาทำทานในการที่จะเอาบางสิ่งบางอย่างออกจากใจของเราให้ความโลภออกจากจิตใจของเราให้มีการเสียสละและการที่เราทุกวันเนี่ยที่ว่าทำไมทานะบารมีศีลบารมีปัญญาบารมีที่ให้ทำไปทั้ง3อย่างเพราะว่าทุกคนที่เกิดมาเนี่ยแหละในทุกคนที่เกิดมาเนี่ยชาติสุดท้ายของเราเนี่ยก็ไปถึงพระนิพพานทั้งนั้นเพราะฉะนั้นในระยะเวลาที่เรายังตอนนี้เรายังไม่รู้เราจะเป็นยังไงเราไม่เคยรู้ว่าเราชาติที่แล้วเราเป็นอะไรเราเกิดมาอะไรชาติหน้าต่อไปเราจะเป็นอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติเนี่ยมันจะบอกเราเองว่าต่อไปเราจะเป็นยังไงหรืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยที่ให้ทำเนี่ยทานะบารมีศีลบารมีปัญญาบารมีหรือทำสมาธิทำอะไรเนี่ยก็เพื่ออะไรก็เพื่อที่จะเป็นทุนเป็นเสบียงของเราต่อไปในอนาคตข้างหน้าแต่อนาคตข้างหน้าเราเนี่ยชาติใดชาติหนึ่งของเราเนี่ยมันเกิดตกระกรรมลำบากเราก็อาศัยทานนะบารมีที่เราเคยทำนั้นมาช่วยเราเนี่ยให้รอดพ้นไปจากอัตภาพมันได้หรือชาติใดชาติหนึ่งเราเกิดมาใบเสียจริตอะไรไปนี่ก็เรื่องของศีลเนี่ยจะทำให้เรามีอาการครบ32หรือชาติใดชาติหนึ่งเราเป็นยาจกเห็นใจเป็นทำอะไรไม่ได้แต่เราก็ยังมีปัญญาในการที่จะเอาตัวรอดในอัตภาพนั้นได้เพราะฉะนั้นบางคนก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำทานทำไมต้องรักษาศีลทำไมต้องมาภาวนาเพราะว่าเราต้องทำให้ครบ3อย่าง3รัตนะพุทธธรรมสงฆ์นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่พวกเราทุกคนนั้นยึดมั่นถือมั่นอยู่ถึงแม้ว่าพุทธเจ้าท่านก็ไม่ใช่พระเจ้าพุทธเจ้าเราเป็นคนอย่างเรานี่แหละแต่ว่าท่านมาหาจริงๆแล้วเนี่ยนิพพานก็มีอยู่แล้วแต่ว่าพุทธเจ้าท่านมาเจอนิพพานก็เลยให้เครดิตพุทธเจ้าว่าเป็นเจ้าของพระนิพพานแต่ว่านิพพานก็มีอยู่แล้วตามธรรมชาติแต่คนใดที่มาเห็นแล้วจะรู้จักเรียกว่าในนักปราชญ์ในอดีตก็เรียกว่าไอน์สไตน์ซึ่งเป็นคนที่มีความฉลาดมากจะบอกว่าถ้าเขาสามารถที่จะเลือกศาสนาได้แล้วเขาจะเอาศาสนาพุทธศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่มีเหตุผลดังนั้นพวกเราทุกคนถ้าเป็นคนมีความฉลาดเราทุกคนต้องมีความฉลาดทุกคนมีความฉลาดมีความโง่ด้วยกันทั้งนั้นไม่มีใครที่ฉลาดแล้วไม่โง่ไม่ฉลาดหลวงพ่อชาท่านเปรียบเทียบเหมือนกับเราอยู่ในเมืองอย่างเงี้ยเราไปอยู่ต่างจังหวัดเราไปอยู่แต่แล้วก็ไปไหนไม่ถูกถ้าคนอยู่ต่างจังหวัดขึ้นมาอยู่ในเมืองก็ไปไหนไม่ถูกทุกคนมีความโง่และความฉลาดด้วยกันทั้งนั้นแต่เราจะอาศัยความโง่หรือความฉลาดของเราเนี่ยในการที่เราจะลงชีวิตของเราในให้เรารอดในอัตภาพนั้นได้อย่างไรนี่เป็นสิ่งที่สำคัญอยู่พวกเราทุกคนเนี่ยเราทำไงถึงจะเข้าใจในตัวของเราเองจะเข้าใจชีวิตของเราเองบางครั้งหลวงพ่อชาเนี่ยก็ถามว่าขณะนี้เวลานี้เรากำลังทำอะไรอยู่เราทุกวันนี้เราทำอะไรเราทำดีเราทำไม่ดีต่อไปเราจะทำอะไรเราจะเป็นยังไงต่อไปเราเคยคิดบ้างไหมหรือว่าในสมัยยังเป็นฆราวาสมีหนังอยู่เรื่องหนึ่งก็จะว่า whatever will be คือว่าต่อไปในอนาคตคุณจะเป็นอะไรคุณจะเป็นเศรษฐีคุณจะเป็นคนรวยคุณจะเป็น ประธานาธิบดีหรือคุณจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่หรือคุณจะเป็นยาจกไม่มีใครรู้
เพราะฉะนั้นในการดำรงชีวิตของพวกเราทุกคนก็ต้องอาศัยหลักการของพุทธศาสนาเพื่อที่จะให้ชีวิตของเรานะเป็นชีวิตที่มันดีเป็นชีวิตที่เรียบง่ายแล้วก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นอย่างนั้นเราจะมีความเจริญถ้าเราปฏิบัติตัวตามหลักการพุทธศาสนาเราจะมีความเจริญทั้งด้านภายในทั้งด้านภายนอกจิตใจเราจะมีความเจริญจิตใจมีความจิตใจเราสูงมีความเมตตาเห็นอกเห็นใจคนอื่นเห็นอกเห็นใจคนที่มีความเดือดร้อนในหลายปีที่อาตมาบวชมันอาตมาก็ยังกังวลในหลายปีในกังวลเพราะว่าอาตมาบวชมาทางพ้นทุกข์แต่ทางพ้นทุกข์แล้วเนี่ยบางทีหลายอย่างเนี่ยเราจะต้องช่วยเหลือผู้คนประชาชนพอดีช่วงนั้นก็บังเอิญฝันถึงพุทธเจ้าถามบอกเราก็บวชมาแล้วเนี่ยก็ไม่ได้สร้างบารมีเนี่ยเราต้องช่วยเหลือต้องให้ช่วยเหลือคนบ้างไหมเพราะบางอย่างเราเห็นบางคนเราพอช่วยได้แต่เราก็ไม่ได้ช่วยหรอกเพราะว่าเราปฏิบัติมาทางพ้นทุกข์ก็ไม่ต้องช่วยเหลือใครแต่พุทธเจ้าท่านบอกว่าในฝันจะบวชมาแล้วเนี่ยพระมีหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนท่านพูดอย่างนั้นอันนี้เลยจบเลยไม่ต้องถามเลยนะว่าเป็นปรารถนาพุทธครูไปทางพ้นทุกข์คือพระต้องมีหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนในการที่ว่าเราแนะนำพร่ำสอนสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับประชาชนไอ้สิ่งที่เป็นโทษก็ไม่ต้องไปบอกเอาสิ่งที่มันดีสิ่งที่เป็นประโยชน์ในชีวิตของเขาเนี่ยให้เขามีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต To be able to offer dana and help and support and to have this act of generosity, it does involve a bit of faith and confidence. When we go through our sense of dana and generosity, when we give and we share to people, this acts of kindness allow us to overcome our sense of greed, which allow us to give up and sacrifice the things that we have and overcome the difficulties of the heart and mind. The Buddha taught us to practice with sila, with dana, and with wisdom, with panya. The reason we are practicing in this way is because we don't know how long we have been on our path of the practice. But eventually, when at the end of our path of practice, he is very confident that all of us will reach Nibbana for sure. It's hard to tell what we have done in our past life. But if you are practicing well, if you know what you are doing in this very present moment, it means that your future will always be well. And whenever we are in places or situations of difficulties, we should always remind ourselves to help each other, to offer dana, to practice your sense of generosity. By doing dana, by offering, by helping, you get a lot of goodness in return. And that goodness will always be a means of allowing you to be free from those burdens and difficulties. Let's say if somebody was born with certain health issues, and they might be struggling in their daily life, but if they can bring up the dana practice, they might be able to give rise to their own selves of well-being, bringing up wisdom and goodness in their heart and mind, whereby they can overcome those issues. But at the very beginning, we all need to have the confidence in the Buddha, in the Dhamma, and in the Sangha. And also bear in mind that the Buddha has always been exactly the same as all of us, but he has been the one who has put forth the practice first and realized that the Nibbana. Paul said that Nibbana is already in the nature among us. It's only when we are ready, only then we will realize Nibbana. The Buddha is not somebody who has established Nibbana.
The Nibbana has always been there, but the Buddha was the one who taught us the way to Nibbana. That's the reason why we gave him a lot of credit for it. The famous Einstein scientist, he said that if you have the choice, he would always go for Buddhism, because with Buddhisms there are lots of reasons, lots of causes and understanding where one can always comprehend. Whlwng Po Cha said that whether you feel you are a foolish one or whether you feel that you are quite wise and very smart, and whether you are a foolish person or a smart person, that doesn't really matter, because we all have both qualities. Sometimes we can be very wise, sometimes we can be very foolish, but we have to understand the path of the practice and the way of the practicing. When we understand our practice, it helps us to overcome the difficulties of the mind. Whlwng Po Cha always emphasizes the importance of asking ourselves what we are doing right here, right now. How well are we spending our time? These are simple means of reminding ourselves to be mindful. Whlwng Po said that in the old days, before he ordained as a monk, he actually watched this old movie called Whatever Will Be, Will Be. He said the gist of the movie came across as it's not for anyone to know, it's hard for anyone to tell what we have done, what goodness we have accumulated, whether we'll be a poor person or a rich person. It's hard to know the kind of goodness we have accumulated, but with the right practice, we can always be well. But for all of us, we have this path of the practice according to the Buddha Sasana. Whlwng Po said that by allowing ourselves to be dear to other people, to be dear to oneself, look after one practice, this can develop our mind and ourselves into goodness. Whlwng Po, when he first ordained as a monk, he once had a dream. He dreamt of the Buddha. Whlwng Po said that the Buddha came and explained to him the reason you ordained, the reason you have achieved what you have achieved, regardless of what your aspiration and your inspirations. Yes, you are here wanting to be free from sufferings, but the duty and the responsibilities of the monks is that we are here to help and support the beings, help and support the people, teach them the things that they need to be taught, explain to them the goodness that they need to be understood, so that we can all grow and become mature and be well developed in our mind. นี่ย้อนกลับไปหนึ่งในพรรษาแรกซึ่งอาตมาได้บวชมาอาตมาก็ได้ภาวนาพอสมควรแต่เลยคิดว่าจะไปหาที่ภาวนามีที่สัก5 ไร่มีบ่อน้ำสักบ่อหนึ่งแล้วก็ทางเส้นทางบิณฑบาตสักกิโลหนึ่งไม่ไกลจากหมู่บ้านจะไปหาที่ปฏิบัติแต่หลวงพ่ออาจารย์ก็เลยบอกว่าปฏิบัตินั้นอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ไว้ก่อนเพื่อที่จะครูบาอาจารย์จะได้สั่งสอนบางอย่างซึ่งเรายังไม่รู้ให้เรารู้เพราะเรายังไม่มีความฉลาดท่านก็เลยว่าท่านต้องช่วยตัวท่านเองก่อนนี่เปรียบเทียบว่าเหมือนคนจมน้ำนั่นแหละถ้าคุณว่ายน้ำไม่เป็นคุณก็ช่วยคนจมน้ำไม่ได้ในช่วงแรกท่านก็บอกว่าท่านไม่ต้องมีหลายหน้าที่ของท่านคือปฏิบัติดีอย่างเดียวนี่แต่คำพูดของหลวงพ่อชามันกล้องอยู่ในหูท่านมาท่านไม่ต้องทำอะไรมากเลยปฏิบัติอย่างเดียวปฏิบัติให้ดีอย่างเดียวเนี่ยโหเดี๋ยวต่อไปเนี่ยท่านไม่ต้องกลัวหรอกที่100 ไร่1,000 ไร่เนี่ยเขาจะอุ้มท่านไปเป็นเจ้าวาดนี่ตอนหลังก็เลยมาเห็นว่าคำพูดของท่านมันเป็นความจริงระยะหลังในสัก10 กว่าปีเนี่ยก็มาปฏิบัติก็ดีมาตลอดแล้วมันก็มีอะไรแปลกๆหลายอย่าง
อดีสัก10 กว่าปีที่แล้วอาตมาก็ไปทำพระดอกมันจะพระแต่พระหินพระมาอะไรก็เรียกว่าเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าก็เลยสวดอิติปิโสสวดอิติปิโส108มันก็ได้มีเขาเรียกว่ามันแปลกๆกันเรียกว่ามีวิญญาณเกาะเพชรเกิดขึ้นมามันก็ได้เห็นกรรมอะไรหลายอย่างกรรมทั้งดีทั้งไม่ดีกรรมของผู้คนประชาชนก็เลยรู้จักว่าอย่างญาติโยมบางคนเนี่ยทำกรรมอันนี้นะเราจะเนี่ยจะพอช่วยให้คุณเนี่ยได้สำเร็จประโยชน์ไหมอย่างไรอย่างนั้นก็ทำธุรกิจอย่างเนี้ยเราทำธุรกิจอย่างนี้เราก็ทำพยายามแนะนำเข้าไปธุรกิจนี้เขาจะได้มีกำไรอย่างเป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนหลังนะที่ว่าได้เป่ายันเกาะเพชรได้เนี่ยความรู้หลายๆอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเยอะเนี่ยเกิดขึ้นมาเยอะก็เลยคิดถึงในอดีตที่เคยฝันถึงพุทธเจ้าบอกตอนนี้เรามีโอกาสเรามีโอกาสก็ถึงเหลือผู้คนประชาชนได้แล้วเนี่ยเรามีโอกาสอาตมาก็เลยจะทำเพื่อจะช่วยเหลือพวกเราทุกๆคนนั่นแหละถึงว่าเราบางคนเราก็รู้จักบางคนเราก็ไม่รู้จักนี่แต่ว่าถ้าบางคนที่เขาเดือดร้อนมาเนี่ยเราก็พยายามที่จะช่วยทุกอย่างหรือแม้แต่ว่าคนตายไปแล้ววิญญาณต่างๆเนี่ยเราตอนหลังนี่มาจะมาเหมือนหลวงพ่อฤาษีลิงดำเหมือนกันไปไหนก็เนี่ยเจอวิญญาณคุยกับวิญญาณบางทีเขาก็มาขอให้เราช่วยอย่างเนี้ยบางทีเนี่ยมันคือว่าช่วยอันไหนเราช่วยได้เราก็ช่วยไปอันไหนเราช่วยไม่ได้เราก็ช่วยไม่ได้กันแล้วไปแต่ระยะหลังเนี่ยอาตมาก็มีความสามารถมากขึ้นในการที่ว่าในการช่วยคนให้คนตายเนี่ยให้ไปดีได้เนี่ยอาตมาก็ไม่ได้คิดว่าจะช่วยใครหรอกแต่คิดว่าจะช่วยโยมพ่อโยมแม่ครับที่อาตมาได้เสียชีวิตไปเนี่ยโหเราบวชมาพระขนาดนี้แล้วโหโยมพ่อโยมแม่ตายเสียชีวิตไปเนี่ยโหไปตกนรกเนี่ยมันจะแย่มากแล้วเราก็ปฏิบัติมาขนาดนี้ก็เลยในช่วงนั้นจะได้คิดถึงว่าโยมพ่อโยมแม่เขาแก่แล้วก็มีโรคประจำตัวด้วยเราก็ทำอะไรมากไม่ได้แล้วเอาไปช่วยโยมในพุทธวัตรบางทีก็โหเป็นพระสารีบุตรโหเป็นพระอัครสาวกแม่เป็นวิชาทิฏฐิตอนแม่จะตายเนี่ยก็ต้องไปโปรดแม่จนได้โสดาบันนี่ก็เราบวชมาเป็นพระเรามีโอกาสอย่างเราจะทำได้นั้นก็เลยได้คิดว่าช่วยโยมพ่อโยมแม่ให้ไปดีตอนหลังนี่ก็มีที่ญาติโยมอาตมาหลายๆคนนั่นแหละที่ได้เสียชีวิตไปเนี่ยอาตมาได้ช่วยให้ไปดีไปสุคติได้เพราะว่าเรื่องของการที่เราได้ภาวนามารู้จักเรื่องของกรรมต่างๆกรรมอะไรทำดีแล้วมันจะดีกรรมอะไรมันไม่ดีแล้วมันจะให้ผลอะไรยังไงเห็นกรรมต่างๆเราเคยทำว่าแต่ละภาคชาตินู้นชาตินี้ทำมาเยอะมากอันนี้มันก็เห็นสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยเราก็เห็นตัวเราเองด้วยเห็นคนอื่นด้วยก็เลยว่าตั้งแต่ตอนนั้นที่เราฝันถึงพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยถ้าเรามีโอกาสเรามีเวลาเรามีอะไรถ้าเราที่จะทำได้เราก็พยายามช่วยในความสามารถที่เราจะทำได้ถ้ามีวาสนาต่อกันแล้วก็สามารถที่จะหรืออย่างพวกญาติโยมเนี่ยแหละที่ไปทำบุญที่อาตมาเนี่ยอาตมากล้าพูดเลยที่ว่าอาตมาทำบุญนะทุกคนนะก็หวังทำอย่างน้อยที่สุดไม่ได้ทำอะไรเนี่ยก็ให้มีไตรสรณคมเป็นที่พึ่งเอาไว้ก่อนสำหรับญาติโยมและญาติโยมบางคนเป็นพระเนี่ยบวชมาเนี่ยก็อยากจะเด็ดเป็นพระโสดาบันเป็นพระอรหันต์เนี่ยถึงว่าคุณยังไม่ได้ไตรสรณยังไม่เป็นโสดาบันยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์นั้นเนี่ยพระที่อยู่กับอาตมาหรือญาติโยมอยู่อาตมาเนี่ยถ้าตายไปแล้วเนี่ยอาตมารับรองเลยว่าอาตมาได้ไปเนี่ยได้ไปดีไปสวรรค์แน่นอนเลยเพราะว่าในความสามารถที่หลังๆที่อาตมาได้ช่วยคนมาเยอะอันนี้ก็เป็นบารมีอย่างยิ่งในการที่ว่าจะช่วยพวกเราได้แล้วแต่ใครที่ว่าตอนหลังที่ลูกศิษย์อาตมาเนี่ยในระยะหลังเนี่ยที่ว่าได้มาทำบุญอาตมาเนี่ยอาตมาเป็นพอช่วยได้หรือบางทีญาติพี่น้องบางคนตายไปแล้วเนี่ยถึงก็มาขอให้ช่วยเนี่ยบางคนก็ช่วยได้บางคนก็ช่วยไม่ได้แต่ว่าถ้ามันคนที่เคยเห็นหน้ากันอยู่เป็นประจำอย่างเงี้ย
เรารู้จักเคยทำบุญกันอยู่เนี่ยแต่มามั่นใจเหลือเกินมันจะไปดีแน่นอนแต่เวลาบางคนทำรู้จักผมมีญาตินู้นเพื่อนคนนี้แม่คนนู้นยายคนนู้นบางทีเราก็ไม่รู้จักมันไม่มีอะไรที่จะเชื่อมต่อบางทีมันก็ช่วยไม่ได้เพราะระยะหลังเนี่ยเรามีความสามารถมากขึ้นเห็นอะไรมากขึ้นและมีคุณธรรมอะไรต่างๆมากขึ้นสามารถที่จะช่วยเหลือผู้คนประชาชนได้ในสิ่งที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเรายังทำไม่ได้แต่ตอนหลังเราทำได้แล้วในตอนนี้ของการประพฤติปฏิบัตินะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการประพฤติปฏิบัตินะถ้ามันปฏิบัติดีแล้วอย่างเดียวเนี่ยโอ้มันไปได้เยอะมันไม่รู้จะอะไรเลยมันว่ามันความรู้ต่างๆความรู้แปลกๆที่เข้ามาเนี่ยโอ้มันมากมายมหาศาลในความรู้เนี่ยจะสามารถที่จะมาช่วยพวกเราได้ซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาซึ่งเป็นพระเป็นเณรเป็นฆราวาสญาติโยมหรือว่าเป็นชาวพุทธซึ่งต้องการที่จะได้รับคำแนะนำต้องการที่จะเราทำยังไงถึงว่าจะทำชีวิตของเราให้มีความเรียบง่ายทำชีวิตของเรานั้นให้มันเกิดความสบายทำชีวิตของเราให้มันเป็นประโยชน์อันนี้ตามหลักการอันนี้มันไม่ใช่เป็นพุทธศาสนาหรอกมันเป็นหลักการทั่วๆไปของนักบวชซึ่งจะให้ช่วยเหลือผู้คนประชาชนนั้นให้อยู่ในศีลธรรมให้เรามีความสุขความเจริญเพราะฉะนั้นมันไม่ต้องเขาไม่ได้ว่าอะไรมากหรอกเพราะอันนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้วก็ครั้งนี้ก็มีก็ญาติโยมในคนก็เรียกว่าอาตมาก็จะมาก็เลยว่ามีจิตศรัทธาที่ว่าในอาจารย์จะมาแล้วในก็เลยมาก็เลยถือว่าถือเป็นโอกาสดีที่ได้มาพบปะญาติโยมด้วย Paul said that when he was newly ordained during his first vasa, even though he was in his first vasa, he felt that he was very confident in his practice and he was already seeking a means of going elsewhere. He was thinking to himself, if he has about maybe a plot of land that's about 5 rai, about 2.5 acres, that should probably be sufficient. Maybe some water reservoir, water sources of some kind, and within about 1 kilometer from a nearby village or town. This would be something quite sufficient for him to start his own place. When he consulted Luang Por Chah said, yes, that is true, but when you are new in your practice, sometimes we are not wise enough, we are not sharp enough in our faculties. We're still lacking in means of looking after ourselves. We need to try to practice well, be under the teachers, be under the guidance, so that once we have practiced well, we can know and look after ourselves in a means that allows us to practice well. The same as those who are a good swimmer. For you to be able to help other people, you need to be a strong swimmer, not just a good swimmer, but a strong swimmer, so you can help other people. And Pachal said that once you are a monk who is practiced well, people will running up to you, people will be chasing after you. Yes, you're only asking for 5 rai now. In the future, if you are practicing well, people will be offering you hundreds and hundreds of rai. People will be so devoted to you. So the main things to do now is to really try to practice well. And Paul said that in the past 10 years, his practice has really shifted. He has brought in this jade, this green color marble Buddha image. And with this image, the monastery, the sanghas and the lay people, we have been doing a lot of Ep.3 chanting, and mostly 108 Ep.3 chanting. And having done so, we've been experiencing like Yan Kok Pet, this kind of this radiant, this auras, this armor. The auras, the armors that we have been experiencing, the diamond armors. This has given rise to a lot of wisdom and knowledge to be able to see other people's karma, other people's past life and consequences, to allow people to be more successful and see their businesses, seeing how they can be more prosperous in the things that they do. With the diamond armors that came across from the goodness, from the practice, it also gave rise to ability to channel through past,
if they once have gone through difficulties in any means, this will give rise to practice and path and method in allowing them to overcome those difficulties. The same goes with this other famous teacher, Buddha Lingdam. When he traveled places, he often come across spirits and ghosts and unseen beings. And when he came across those beings, he always tried to help them out. So when Luang Por acquired these more experiences, and he was able to do the same, he wanted to help them out, wanted to help as many as he can, but obviously they need to be somehow connected to him before he can help them out. When he was newly ordained as a monk, there were periods where his parents were not well. He was always thinking to himself that I am a monk. If something happens to my parents, if my father and my mother passes away, it would be dreadful for them to be reborn in a lower realm. It would be terrible to have a son who is a monk but not able to help the parents. A similar story occurred during the Buddha's period, when one of the most famous disciples of the Buddha, Venerable Sariputta, realized that he needed to give the final teaching to his mother, because even though Venerable Sariputta was a fully attained disciple of the Buddha, but his mother was yet to realize anything. His mother still had wrong views. So he visited his mother, gave her the teaching, and sure enough, soon after, she became a stream entry. So the responsibilities of monks, we are here to help and support for people around us to be well and always be reborn in the places of well-being and goodness. By having practiced for so many years, one of Luang Por's abilities are the gift of being to see the causes and conditions of other people, and also to help them to find the different techniques and methods in supporting them. So whenever he come across problems and situations where he has to help other people, it always dawned on him that he had his dream many years ago when he was newly ordained monk, that when the Buddha came, the Buddha said, your responsibilities, the responsibilities of a good monk is for one to help and support other beings and other people. For those who have been able to offer danas and do like thambun with Luang Por, you're always trying to encourage them to be well and do well. At the very least, to have faith and confidence in the Buddha, in the Dhamma and the Sangha wholeheartedly. When you have this wholeheartedly, you will always be well looked after, and it is a guarantee that you will always be reborn in the higher places, in places of well-being. After having helped so many people along my years as a monk, I am very confident that by having the refuge in the Buddha, Dhamma and the Sangha, and having the sense of generosity, can truly help people. Sometimes people could come up to me and say, oh, my relatives, my friends and so have passed away. Luang Por, please kindly help them. Please make sure they be reborn in places of well-being. Luang Por says sometimes he can help them, sometimes he can't. For those people who can help them, there tends to be the people who are most likely to be closer to Luang Por, or met Luang Por before, seen or heard Luang Por before. The reason for this is because we need some kind of connections and understanding. When we are on the same wavelength, the same connection, the support and the connection can be done much more easily. As the time goes on with my practice, I realize that I can help people more and more. I can support people, I can nurture them, whether they are still living or whether they passed away. The same goes with all of us. When we are practicing well, when we are diligent in our practice, when we are progressing along our path, the better you are in your practice, the more you can help other people. So at the end of the day, we are here to do our part of the training and teaching. When we are practicing well, it gives rise to a lot of faith and confidence. It gives rise to the sense of happiness and well-being.
It gave sense of goodness, that we can continue to grow and become mature. And as this is my second visit to the monastery, I feel very fortunate to be here with all of you, and thank you for listening. ก็ประมาณสัก40-50 ปีจากนี้หลังจากเมื่อก่อนนั้นนะจะมีสายธรรมยุทธ์ในหลวงปู่มั่นท่านเป็นพระอรหันต์ทุกเวลามีพระมาท่านก็จะดูคนไหนได้คุณธรรมอะไรยังไงท่านจะบอกหมดแต่ตอนหลังเนี่ยจะมาอาจารย์หนังกันตันได้ไปก็ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าให้ท่านจะรับรองหรอกแต่ว่าคิดว่าตอนนั้นหลวงพ่อชาท่านเขาป่วยช่วงนั้นอาจารย์นันก็ยังเป็นพระประธานหลวงพ่อชาอยู่แต่ในประวัติบางอย่างของหลวงพ่อชาต่างคนต่างก็ไม่มีใครรู้เพราะว่าถึงเวลาไปทุดงต่างไปก็ต่างคนต่างไปทุดงกันต่างคนก็ไปคนนู้นคนก็ไปคนเดียวไม่มีใครรู้ตอนนั้นอาตมากับอาจารย์นันต่างๆเป็นความคิดอาจารย์นันนั่นแหละที่อยากจะเขียนประวัติหลวงพ่อชาใหม่ก็เลยว่าจะมีพระที่ดังๆไปถามหลวงพ่อพุธไปถามหลวงพ่อพุธบอกโอ้ผมก็ไม่รู้ตามคนตามไปแล้วก็ครั้งนึงก็ได้ไปหาหลวงตามหาบัวในวัดป่าบางตาบแต่ว่าหลวงตามหาบัวเนี่ยก็ปูเสือให้นะตำรา3 โมงตอนนั้นกลับไปแล้วถามพระว่าหลวงตาว่าไงแล้วพระมาดีๆแล้วก็ต้อนรับดีๆแต่บางคนแต่ว่าผมก็ไม่เคยได้ยินเลยว่าหลวงตาปูเสือให้แต่ถ้ามาไปก็ไม่ได้ให้ท่านมารับรองหรอกเพราะเรารู้จักปฏิบัติแล้วเนี่ยตัวของเราเองรู้จักไม่ต้องให้ใครรับรองหรอกแต่ว่าถ้าท่านพูดอย่างนั้นก็แสดงว่าเป็นการรับรองเราอีกชั้นหนึ่งว่าเรื่องการปฏิบัติเราเนี่ยมันถูกทางแล้วแต่เราก็เชื่อมั่นในการประพฤติปฏิบัติไม่ต้องให้ใครมารับรองเราก็สามารถรับรองตัวเองได้เพราะฉะนั้นเรื่องของการประพฤติปฏิบัติเนี่ยเราจะถ้าเราปฏิบัติได้จริงๆแล้วเราสามารถที่จะรับรองตัวเราเองได้ไม่มีใครรับรองเราหรอกเหมือนอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยตอนที่ท่านตรัสรู้แล้วก็ไม่มีใครมารับรองท่านหรอกท่านก็รู้ด้วยตัวของท่านเองฉะนั้นเรื่องของการปฏิบัติเนี่ยเป็นการปฏิบัติของใครของมันบางอย่างมันก็พูดยากบางอย่างเราบอกบางเรื่องอย่างพระของเรื่องของพระเนี่ยบางทีพุทธเจ้าก็ไม่ก็อยากจะให้พูดได้ญาติโยมฟังในเรื่องของสิ่งที่มันเหนือโลกบางอย่างท่านก็ให้พูดบางอย่างท่านก็ไม่ให้พูดท่านเอาในทุกวันนี้เรายังถือพระวินัยอยู่บางอย่างก็พูดมากไม่ได้เพราะว่าตามพระวินัยที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ถึงแม้เรามีศรัทธาญาติโยมมีศรัทธาเราก็อยากให้รู้จักว่าพระองค์นี้ในปฏิบัติดีนะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ได้มีศรัทธาได้มาทำบุญได้มีศรัทธาได้มาทำบุญแล้วก็ได้อานิสงส์ทำบุญกับพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์นั่นก็ไม่เหมือนกันอย่างพระธรรมดาก็ได้ในระดับหนึ่งพระโสดาก็ได้ระดับหนึ่งได้พระอรหันต์ในครั้งพุทธกาลหนึ่งทำบุญกับพระพุทธเจ้าเป็นประธานมีพระอรหันต์ก็จะได้บุญมากเพราะฉะนั้นก็เลยพวกเราทุกคนก็ญาติโยมอย่างนี้เรียกพุทธเจ้าที่การนิพพานแล้วแต่ว่าก็คงที่จะทำกับท่านได้ยากแต่เราได้ความสามารถได้ความปัจจุบันนี้ที่มีความสามารถเพิ่มขึ้นมาพิเศษอาตมาบางครั้งก็ได้มีโอกาสได้ทำบุญถึงพุทธเจ้าหรือพวกเราบางคนเนี่ยได้มีโอกาสได้ทำบุญเราจะได้อานิสงส์มากขึ้นไปอีกSo during the last probably about 40-50 years ago, the very famous teachers that we all heard about were Luang Pu Mans and his disciples. Often when people are practicing or they may have practiced well, they would often go and see those teachers and those monks, and sometimes those teachers and those monks would reassure them or confirm that yes, your attainment is real, you have attained something, yes, you have achieved something. And those were very commonly done in the past, and the monks would go and visit those teachers.
But this was during the period where Lumpur was already was unwell and was about to be passing away. Lumpur Nan and Lumpur Biek and Lumpur Tan, they went to various teachers to go and find out more information about Lumpur. Lumpur has spent many years on his tudong, on his walkabout. But often when he went by himself, and not very much stories were kept or were kept and written down. And the only ways that they can find old stories and situations and moments where Lumpur have done things were for them to go back to those famous teachers and ask if Lumpur have visited them and ask for the stories from their side. Lumpur said he remembered having visited Lumpur Put and then Wlwng Tām Mha Bua. When he got to Wlwng Tām Mha Bua's place, it was very rare for Wlwng Tām Mha Bua to receive monks who are of different sects. But when the three of them arrived, he actually asked other monks to really lay down the mats and look after them well. He said, "Oh, these are good monks, look after them well." Obviously, this is not something that you feel that Wlwng Tām Mha Bua has reassured the three monks practiced. But it was very comforting to know that we were well received. But at the end of the day, when you're practicing, you don't need to actually wait for other people to confirm your result or your practice. If you are practicing well, you will know wholeheartedly that you are practicing well. You don't have to wait for other people to reassure you. But on that occasion, it was tremendous amount of metta from Wlwng Tām Mha Bua. He received us well. He looked after us. It was as if he really praises our ability, our practice. When we are practicing, whether we are practicing well or not, you will know. When your practice is going smoothly, you also know. The same goes as the Buddha. When Prince Siddhartha, when the Bodhisattva became the Buddha, he didn't request any confirmation from anybody. He reassured himself, he confirmed for himself that now he is a fully enlightened one. Obviously, being a practicing monk, the Buddha have laid down many rules about monks' ability to do things. There are certain things that we can share and say and do, and certain other things that we've been expected not to say and share too much. Because there are things that we have to be careful of. But for all of us, when we are doing things, when we are offered dana and do a lot of goodness, we need to find ways of doing the danas and goodness whereby we can get a lot of good results in return, the good benefits. The same goes if you have an opportunity to offer dana and offer an act of goodness to monks who are practicing well, to monks who are stream entry, once returner, non-returner, or even a fully enlightened beings. By having visited them, by having offered danas and do things with them, you have more opportunities to acquire more merits. Yes, even though nowadays the Buddha have reached his Nibbana, but all his teaching still remains. He has taught us to be very careful and very aware in the present moment, so we can continue to do our act of goodness and generosity, so that we can always receive the good fruits and result of our good practice. ในทุกวันเนี่ยที่ว่าไปตามสาขาต่างๆแล้วเราก็มีครูบาอาจารย์เดียวกันส่วนใหญ่แล้วเนี่ยลูกศิษย์จะว่าถึงเวลานั่งสมาธิสงบก็อยากจะนั่งสมาธิไม่สงบก็ไม่อยากนั่งอาตมาก็เลยว่าในทุกวันนี้ก็จะไปแนะนำเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างเมื่อเรานั่งสมาธิแล้วก่อนออกจากสมาธิเนี่ยกับพิจารณาร่างกายของเราเนี่ยให้เป็นของว่างธาตุสี่ดินน้ำลมไฟอะไรก็ได้แล้วก็ถอดเอาออกจากอาการ32แล้วก็เอาใจเอาไว้ในอากาศแต่แล้วก็ประกอบตัวเราขึ้นมาใหม่แล้วเอาใจไว้ในที่ตัวเราเนี่ยทำอย่างนี้3 ครั้ง
พื่ออะไรก็เพื่อว่าในทุกวันเนี่ยเราภาวนาแล้วก็เรียกว่าเรียกว่าฉันเรียกว่าอะไรวิปัสสนาเนี่ยแต่มันยังไม่เป็นวิปัสสนาหรอกที่เราพูดกันทุกวันเนี่ยเราภาวนาเนี่ยยังไม่เป็นวิปัสสนาหรอกอันนี้มันจะเป็นวิปัสสนึกวิปัสสนึกคือเราคิดเราเองเนี่ยบางทีเราคิดเนี่ยเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นในการที่เรามาทำแบบนี้นะก็คืออะไรเราต้องการละสักกายทิฏฐิซึ่งมีอยู่ภายในกายของเราเนี่ยเพราะว่าเบื้องต้นของเราทุกคนก็ยึดว่าตัวของเราเป็นของเราเป็นของเราอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นในการที่จะละสักกายทิฏฐิและอีกอย่างหนึ่งนั้นคือเรามันไม่มีความยังไม่มีความคงที่ถ้าเรานั่งสมาธิดีก็ดีสงบไปเลยแต่ว่าถ้านั่งสมาธิไม่สงบก็เหมือนกับตกนรกนั่นแหละการพิจารณาเนี่ยก็เป็นตัวในการที่จะทำให้เรานั้นเกิดความคงที่ขึ้นมาอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าบางทีเรานั่งสมาธิไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้เคยพิจารณากายของเราเลยเราบางทีนั่งไปแล้วมันคิดไปเรื่องอะไรก็แล้วแต่เราทุกคนเนี่ยเราก็ถือว่าติดครูบาอาจารย์เดียวกันมีอะไรที่มันจะแนะนำอะไรที่มันจะให้มันปรับปรุงให้มันดีขึ้นมาได้ก็พยายามช่วยเหลือในสิ่งที่ว่ามันขาดบกพร่องไปเพื่อที่เราทุกคนนั้นก็จะได้มีปัญญาเราได้เห็นสิ่งที่มันดีในการที่เรามาเป็นชาวพุทธในการที่เรามาภาวนาเราจะเห็นแต่สิ่งที่มันดีๆที่มันจะเกิดขึ้นมาในชีวิตของเรา When monks who are practicing under Luang Por Chah, every now and then we come together, and when we are practicing together, doing things together, sometimes meditating, sitting together can be quite easy. Sometimes it can be quite difficult. So when the mind is peaceful, you feel that your meditation has been very easy and very comfortable. But when your meditation is not going so well, you feel that it's a lot of difficulties, a lot of discomfort. For Luang Por, he would like to recommend that whether your meditation is peaceful or not, once you meditated after your meditation practice, try to reflect on the body, bringing the mind out as if the mind is floating in mid-air, looking at the body, seeing the body as the four elements, taking the body into the 32 parts of the body, taking the body into different pieces, and then put it back together again. Do this back and forth about 3 times after your samadhi practice, your meditation practice. This is not the way of vipassana, but it's a way of allowing the body and mind to reflect on what is really matters. It will help us to overcome our sense of attachment to this very body, and help us to overcome the ego within ourselves. Whenever we are meditating, when we are sitting well, you see that everything around us just feel well, very comfortable. But when you are practicing and when things are not going well, the sitting is very difficult. Sometimes it may make you feel as if you are being tortured in a hell realm. Now, as a disciple to the same teachers, as for those of us who are practicing, reflecting on the different parts of the body can really help us to develop our faculties, bring up more wisdom, and allow us to see things as they really are. แล้วก็ท้ายที่สุดนี้พวกเราทุกคนมันเป็นฆราวาสญาติโยมเนี่ยถึงเราบางคนมีศรัทธามากๆเนี่ยจะทำให้เหมือนอย่างพระเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้เพราะเรายังมีครอบครัวเรามีอาชีพเรามีอะไรที่จะต้องทำแต่เราก็ทำในฐานะที่เราเป็นฆราวาสไปก่อนแต่มีโอกาสบางพระหรือวันที่เราว่างในวันหยุดเราถือศีล 8ก็ได้หรือถ้าถือไม่ได้ก็แค่ถือศีล 5ก็พอแล้วอันนี้ในการที่เรามีชีวิตในเพศฆราวาสแต่อย่าลืมในเรื่องของการกระทำในเรื่องของข้อวัดในการทำวัดเช้าทำวัดเย็นในการนั่งสมาธิอย่างนี้อันนี้เราทำในส่วนของการที่เราจะประพฤติปฏิบัติไปเพราะนั้นมันจะเป็นช
ชีวิตของเราเนี่ยมันจะมีความมั่นคงแล้วนั่งสมาธิไปแล้วเราดูไปแต่โอ้โหวันนี้เราทำอะไรบ้างตั้งแต่เช้ามาตอนถึงเย็นวันนี้อะไรวันไหนเรานั้นนี้ทำไมทำอย่างนี้แล้วคนชอบทำไมทำอย่างนี้แล้วคนไม่ชอบคนนี้พูดอย่างนี้เราพอใจทำไมคนพูดอย่างนั้นพูดแล้วเราไม่พอใจเราก็พยายามดูในสิ่งเหล่านี้เน้นดูอารมณ์ต่างๆซึ่งมันเกิดขึ้นมาแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันยากที่เราจะเอาชนะอารมณ์ได้แต่ว่าถ้าเรารู้จักในการที่เราจะมาบรรเทาสิ่งที่มีอยู่แล้วภายในจิตใจของพวกเราคือความโลภความโกรธความหลงนั่นแหละเราทำอย่างนี้เรามาบรรเทาสิ่งที่มันมีอยู่ภายในจิตใจของเราเนี่ยถ้าตัวหนึ่งลดอีกตัวหนึ่งก็ลดตามไปด้วยฉะนั้นเรื่องของการประพฤติปฏิบัติเนี่ยเราทำไปแล้วเนี่ยในส่วนของเราเนี่ยนะถ้าเพื่อเราจะมีบารมีจริงๆเนี่ยอย่างโยมคนเมื่อก่อนเนี่ยลูกศิษย์หลวงปู่มันเนี่ยหลวงปู่สิงห์เนี่ยเป็นอาจารย์ไปเจอหลวงปู่มันก็สอนโครงกระดูกของโครงกระดูกท่านเป็นอาจารย์สอนนักเรียนเนี่ยก็สอนนักเรียนไปเรื่อยๆเนี่ยวันหนึ่งไปสอนนักเรียนอยู่ในชั้น30 คนมองไปเนี่ยเห็นเด็กทุกคนเลยเป็นโครงกระดูกหมดเลยเลิกเลยออกเลยไม่เรียนละไม่เป็นอาจารย์ละมาบวชกับหลวงปู่มั่นอย่างนี้หลวงปู่สิงห์เนี่ยดังเผาเนี่ยดังคือว่าเราก็ทำไปตามแบบของเรานั่นแหละแต่ว่าถ้าเรามีโอกาสปัสนาบารมีแล้วสิ่งเหล่านี้มันก็จะเกิดขึ้นมาเหมือนอย่างหลวงปู่สิงห์นะที่มันเกิดขึ้นมาแล้วในที่สุดท่านก็ได้มาบวชนะครับมีพระที่มีคุณธรรมองค์นี้เป็นที่รู้จักกันในประเทศไทยแล้วเราทำในแบบที่เราทำได้ไปก่อนเราทำเป็นแบบที่ว่าโหเราจะทำแบบพระบางทีเราก็ยังทำไม่ได้เพราะเรายังมีครอบครัวเรามีอาชีพเรามีอะไรเราก็ถึงไหนจะเป็นชาวพุทธเราก็พยายามทำแบบของเราไปทำไปเรื่อยๆแต่ถ้าเรามีวาสนาบารมีแล้วถึงเวลามันจะเป็นไปเองแบบหลวงปู่สิงห์ And lastly, for lay practitioner, yes, obviously it is very difficult to be practicing in a way that the monks are practicing. And you have the family to look after, you have your business to look after, you have your livelihood to look after. But as a means of the practice, one should try to think about taking on the daily practice of the 5 precepts. Have the 5 precepts as your mundane way of the practice. And every now and then, maybe once a week or once every fortnight, have 8 precepts as the way of the practice. And then in your daily life, trying to come up with personal routines where you have certain hours of the day, maybe in the morning or evening, where you can do some chanting, where you can sit and meditate. When you have those periods where you can be still and quiet, this can be a very positive reflection period where you can reflect on your daily activities and duties and moods and emotions that may arise. Certain thoughts and memories, certain words, certain difficulties in that day may arise, and you can reflect on them. By reflecting on those things that happen in your daily basis, yes, you are not going to be able to overcome everything all at once, but you'd be surprised if you can overcome at least one small emotions. Some of the emotion can also be overcome as well. To be patient with one's practice, be patient with your emotions. In the old days, there was another disciple of Luang Pu Man who was a school teacher. He said that he just went about his business as usual, went to school one day and got to the front of the class, and he said he had 30 students that day in the class. The moment he turned towards the student, he said, all of the students, rather than just being the children sitting in those chairs in front of him, when he turned around, what he saw were 30 skeletons sitting by the tables. And that layman said,
when he saw that day, it really turns him off from the world. He went straight to the monastery and wanted to ordain as a monk. And later on, that monk became a very well practiced and very famous monk called Busim. You don't really need to have a special ability like the monk. You don't need to have all the time in the world to practice like the monks. We can practice the way we are, trying to continue, trying to have a sense of consistency in our practice. And eventually you can experience, you can nurture your practice and be well in your practice. ในระยะสัก30-40 ปีหรือ50-60 ปีที่แล้วในประเทศไทยเรื่องธรรมยุทธ์เรื่องปู่มั่นก็เรียกว่าเป็นผู้ปฏิบัติดีใช่ไหมถ้าพูดถึงพระมหานิกายก็จะบอกเป็นพระที่ไม่ค่อยมีศีลแต่มาระยะ30 กว่าปีที่ผ่านมาคือว่าพระมหานิกายก็มีพระหนึ่งพระชาเราเป็นมีพระปฏิบัติดีอยู่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยในสายของธรรมยุทธมหานิกายในเรื่องปฏิบัติเนี่ยก็ถือว่าเป็นสายเดียวกันในพระในสายของวัดน้องปอพงก็ยังมีผู้ปฏิบัติดีหลายองค์รวมอาตมาด้วยแต่ถ้าในสายของพระปฏิบัติจะรู้จักและในสายมหานิกายธรรมยุทธเนี่ยอาตมาจะรู้จักในสายของธรรมยุทธที่ว่าพระปฏิบัติดีแต่ในสายธรรมยุทธที่อาตมารู้จักก็จะรู้จักว่าองค์ไหนปฏิบัติดีเพราะฉะนั้นเรียกว่าถ้าในสายปฏิบัติแล้วก็ถือว่าก็เป็นสายเดียวกันก็ถือวินัยอันเดียวกันก็ไม่ได้ละเอียดอะไรแต่ถือว่าพระมหานิกายปฏิบัติแล้วก็ยังได้มีคุณธรรมที่จะเกิดขึ้นมาอาตมาก็ยังเป็นผู้หนึ่งซึ่งว่าเป็นในสายที่เป็นผู้ปฏิบัติดีผู้หนึ่งในสาย In the past, probably 30, 40 or 60 years, often people would, when they recollect any particular Sangha members who are practicing well, they always said, oh, you must be under Puman's disciples only to be of special qualities of the practice. And you tend to be in a Dhammayut sect only. And if you were looked at as a Mahanikai sect, people always say, you are definitely in a sect where they are not practicing well in terms of their rules and vinayas. But when Lumpur has established his Sangha, because Lumpur's ways of the practice has been very strict and very much according to the Buddha's teachings. And because of that, Lumpur himself and many of his disciples have always been considered as monks who are practicing well. The same goes as for Lumpur. He has been practicing for many years and he's very confident that with his practice, it is a practice of well-being supportive to himself and other people. So as long as you are in this path of the practice, as long as you are interested in this particular methods, and you look after your sila well, looking after your practice well, look after your teachings, make sure your teachings are according to what your teachers have taught, then your teachings will always be well, your practice will always be well. And Lumpur feels that if you have any doubts in your practice, you can look at Lumpur. He can be a living proof that by practicing well, you can be like this. ก่อนนี้หลวงพ่อให้พรญาติโยมเราให้พรLumpur, we're giving the blessings now. Please make your mind peaceful. ยะทาวะเทวหาปุราปะริปะเรนนิสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปาติอิทธิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโนปันนาโสยะธามณีโชติราโสยะธาสุปิติโหวะจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุข
คิติชายุโกอาภิวาทนาสิริสานิจังมุตาปจายิโนจาตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังปารามัตเวปัสสนานังอาคังธัมมังวิชาณตังอาเคปุเตปัสสนานังตังคิเนเยอนุตเรอาเคธัมเมปัสสนานังวิราภูปัสสเมสุเขอาเคสังเกปัสสนานังปุญญังเกเตอนุตเรอากัสสมิทานังตาตาตังอาคังปุญญังปวัตติอาคังอายุจวันโนจายสุกิติสุขังพลังอาคาสัตตาเมดาวีอาคาตมัสสมาหิโตเอวะปุโตมนุสโสวะอาคาปโตปโมทัติติวัตุสาปมังคารังรักขันตุสาปเทวตาสาภาพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภาวะตุสาปมังคารังรักขันตุสาปเทวตาสาภาธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภาวะตุสาปมังคารังรักขันตุสาปเทวตาสาภาสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตI never expected to live this long. ไม่เคยคิดว่าจะอายุจะยืนขนาดนี้นะ90ตอนหลวงพ่ออายุ60นี่คิดไหมว่าจะอยู่ถึง80 When you got to 60, did you ever thought to yourself that you would live up until at least 80? ไม่เคยเลยครับ When I was 30, I was in Sabah, and I thought, I'm 30 years old now, and I suffered enough in 30 years. I don't know if I can stand 30 more years. บอกตอนท่านอยู่บนซาบาที่อินโดท่านบอกตอนนั้นอายุ30ก็คิดโอ้ Now 30แล้ว 60 years. 30แล้วก็ทรมานไม่ต้อง30ปีแล้วที่จะอยู่ทรมานอีก30ปีไหวหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็อยู่มาจนถึง60ได้แล้วเว้ย ยังพออยู่มาในช่วงนั้นสุขภาพดีมันจากช่วงจะ60มาถึง80 90เนี่ยสุขภาพ From when you were 60 up until about หัว now ใจความดันกระเพาะอาหาร Any problems with your Ultra JJ. ร่างกายก็เสื่อมไป 80% ดี But mostly at the moment his health ควา has ม been รู้ a สึก lot ความ better รู้สึกเราได้ว่า 80% Yeah, at least he always feels like physically 80% things have always been well for him แต่ไม่รู้ว่าคนข้างนอกก็ดูยังคิดยังไง he said he's not quite sure how other people might be perceiving his health, but for him, for Luang Por, he just feels that 80% of the time he is fairly well. Yeah, I feel 80% well. เหมือนกันครับรู้สึก 80% เหมือนกัน That's what, from my experience. I was going about down Haverstock Hill, and English schoolboy was standing by the roadside and asked us to stop, and he put his apple in my bottle. And then another time, Luang Por Chah I was walking behind Luang Por Chah down Haverstock Hill, and these schoolboys, rowdy boys, started making fun of us and threatening, and I was wondering what to do if they attacked Luang Por Chah. I was right behind him holding my alms bowl, and then
you know, I thought they were going to kick Lumpur Cha. I was figuring out what to do, and suddenly they just disappeared. I think some policemen came by or something. The boys just vanished, and then I went up to Lumpur Cha and said, "Lumpur, ben you guys?" He said, "Oh, dear Mark, come on, dear Mark." ครับก็เขาบอกที่เรื่องแอปเปิลเขาบอกว่าเพียงแค่ว่าอาจจะเป็นลักษณะท่านอันเรื่องที่หลวงพ่อเล่าท่านจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ที่หลวงพ่อท่านจำได้ การท่านไปด้วยใช่ไหม คือท่านคล้ายๆท่านไปบิณฑบาตแถวๆฮาร์เวอร์สต็อกฮิลคือด้านหน้าสำนักสงฆ์ที่หลวงพ่อไปนะครับมีคนเด็กมาใส่บาตรคือเอาแอปเปิลมาใส่บาตรอันนั้นใช่ครับแต่ว่าเรื่องที่คุยกับเด็กเนี่ยท่านไม่แน่นอนจำไม่ได้เหมือนกันแต่ที่ท่านจำได้คือวันหนึ่งไปบิณฑบาตกับหลวงพ่อชากำลังเดินไปกับท่านเนี่ยก็มีพวกเด็กวัยรุ่นกำลังตะโกนกำลังเหมือนกับว่าแซวหลวงพ่ออยู่หลวงพ่อสเมโทก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยปลอดภัยสำหรับหลวงพ่อกลัวว่าเด็กจะมาแบบทำไม่ดีบ้างเลยฮะกลัวจะมาแบบมาแกล้งมาอะไรมาเตะหรือเปล่าก็เราคิดว่าจะทำยังไงปรากฏว่าอยู่ดีก็มีตำรวจผ่านมาตำรวจก็ไล่พวกเด็กไปก็เลยปลอดภัยไม่มีปัญหาอะไรท่านก็เลยถามว่าหลวงพ่อชาครับเป็นหลวงพ่อเป็นไรไหมหลวงพ่อสมัยโทรถามหลวงพ่อชาบอกโอ้ที่อังกฤษเนี่ยได้ธรรมะดีนะ ท่านบอกว่าต้องส่งลูกศิษย์มาลอนดอน There was also in the Buddha Comes to Sussex, I think there's a one shot where a child puts an apple into the bowl and then takes it out again. Oh yeah. So I think it's a mixture. Those that's two right, got right. mushed together. ก็มีอีกเรื่องนึงในสารคดีที่ BBC ทำครับ And the schoolboy that put the apple in my bowl, he came about 2 weeks ago to see me. just He's an old man. old man now เด็กที่ใส่แอปเปิลใส่บาตรหลวงพ่อตั้งแต่สมัยมาปีแรกเลยครับเมื่อ2 อาทิตย์เพิ่งมากราบหลวงพ่อตอนนี้เป็นผู้เฒ่าผู้แก่แล้วฮะ ใช่มาตั้ง40 กว่าปีเนาะ 40 something 40 years now 40, yes. 45 45 years. 45 ปีแล้วครับ ใช่เด็กนั่นน่าจะ60 กว่า It must be in his 60s by now So he remembered it for all those. Had you had contact since then? I met him a few times. แล้วขอโทษทำไมเด็กคนนั้นเขาจำท่านได้ How is it that the boy remembered you and also how is it able to keep in touch He met George Sharp also, and George Sharp, he lived in London, and he seemed to keep track of me. And he's lived in Wales and other places, but he's been married several times. He didn't learn his lesson ก็จริงๆเขาหลังจากได้กราบหลวงพ่อแล้วก็ได้รู้จักกับกรรมการวัดชื่อจอร์จชาร์ปเขาก็เลยติดต่อผ่านกันเขาอยู่ที่ลอนดอนบ้างไปอยู่เวลส์บ้างแต่งงาน 3-4 รอบก็ยังเหมือนกับมีศรัทธาและยังกลับมาหาครูบาอาจารย์อยู่ ยังมีชีวิตอยู่มาหรือเขาเสียไปนะจอร์จเอาเนี่ย So George Sharp is still alive or passed away Passed away last year. ปีที่แล้วครับปีที่แล้วครับ แก่ Old age It was an aneurysm, yeah. Yes, he's the same age as Luang Por. อายุเท่าหลวงพ่อเลยครับ And it was an aneurysm. It's What is that like the large blood vessel burst. มีเส้นเลือดใหญ่แตกเขาก็เลยเสีย อืม